Hello good people, balik lagi di channel aku Navian Rudy. Dan kali ini aku mau unboxing dan juga preview dari Realme 3. Ini merupakan HP yang masih sangat panas ya, karena ini merupakan HP yang head to head dengan Redmi Note 7 dengan harga yang sama, yaitu 2 jutaan. Itu konfigurasinya 3 dan 32 GB internal. Jadi kemarin, jujur ini HP teman aku ya. Jadi temen aku tuh pertama pengen beli Redmi Note 7 dan dia udah ikut flash sale 2 kali, tepatnya udah sebulan nunggu dan gak dapet. Akhirnya dia mutusin untuk Realme 3. Jadi di sini aku unboxing dulu. Agak susah ya bukanya. Kalau dari looknya sih hampir sama ya kayak Oppo A3s kemarin yang aku unboxing. Jadi dia basic-basicnya juga sama. Nanti kemungkinan juga akan dapat jelly case dan juga dia nggak dapat headset. Jadi sini biasanya bukan bener. Jadi sini ada jelly case-nya. Jelly case-nya itu termasuk kayak lumayan tebal sih. Cuman kalau untuk awal-awal itu nggak apa-apa. Dan di sini juga ada buku manualnya dan juga kartu garansi. Jadi kayak basic banget sih. Memang kayak untuk syarat aja karena siapa sih yang mau bacanya. Dan ada SIM ejector dan juga biasa dia nggak dapat earphone karena emang kalau yang kelas-kelas menengah ke bawah itu emang jarang dapat earphone-nya. Dan juga di sini chargernya udah aku ambil ya, dia nggak support fast charging. Oke, jadi sambil aku nata ya, jadi di sini pakai prosesornya Helio P60 dan itu skor Antutunya sekitar 127 ribuan ya. Jadi emang masih di bawah Snapdragon 660 yang di Redmi Note 7. Tetapi kalau secara performa, kalau lihat dari video-video sebelumnya YouTuber itu rata-rata kalau diadu kecepatan dan juga daya juga masih kuat sih kalau dibandingkan dengan Snapdragon 660. Dan di sini aku beli yang warna hitam ya, jadi ada gradient biru dan sangat pekat. Ini termasuk depannya, kita nyalain dulu. Jadi Realme. Dan di sini kalau tadi sih kata udah dites itu pakai Android 9 ya, dan juga color OS-nya yang terbaru. Jadi emang dia kayak adiknya Oppo banget sih, karena emang masih pakai ekosistem Oppo meskipun dia brandnya sendiri gitu. Dan di sini mengkilat banget ya, dan fingerprint magnet banget. Jadi kalau kita pegang itu pasti ada cap bekas pegangan kita. Dan di sini sayangnya juga masih pakai USB lama, jadi belum Type C, dan speakernya juga di bawah cuma satu ya, sama earpiece-nya juga di biasa. Oke, tadi udah aku setting ya. Jadi ternyata emang benar di sini udah pakai Android 9 dan juga color OS yang terbaru yaitu color OS 6.0. Dan di sini ada app drawernya akhirnya, dan ada beberapa aplikasi yang emang kayak bloatware ya. Jadi kayak untuk persyaratan TKDN itu kan emang biasanya harus ada dikasih aplikasi yang Indonesia gitu. Dan di sini dan ini quick toggle-nya juga baru ya. Jadi emang bagus, dia kayak iPhone. Jadi emang di agak kotak-kotak gitu ya. Tapi suka sih. Dan di sini juga sekali lagi dia udah pakai, bentar aku cari ya, aku buktiin, udah pakai Android 9 dan juga udah pakai color OS yang ke-6. Jadi sini baterainya jadi 4230 mAh, dan itu kalau kemarin teman aku pakai Oppo A3s itu kan sama ya baterainya. Itu awet banget sih katanya, sehari setengah rata-rata, dan screen on time-nya itu sekitar 6 jaman. Jadi sini juga sama sih, Helio P60 juga konfigurasinya juga 14 nanometer kalau nggak salah, jadi emang irit. Dan sini udah pakai Android Pie, jadi udah Android yang ke-9, pakai app drawer, jadi emang ya terbaru dari ColorOS 6.0. Oke, jadi sini aku coba buka aplikasi Instagram dan emang sangat cepet sih buat scroll down, dan juga yang jelas itu layarnya masih 720 pixel ya, masih HD. Jadi kalau kita bandingin sama Redmi Note 7 kan dia udah pakai 1080 pixel atau Full HD. Dan di sini sangat gimana ya? Dia kayak bahkan kayak keramik gitu loh, walaupun dia emang pakai polycarbonate. Dia emang kualitas build quality-nya tuh sangat bagus ya menurut aku ini. Dan nanti kalau lebih jauhnya lagi aku kasih di video review ya. Oh ya, jadi untuk sekilas, jadi sini ada kameranya ada 3. Yang pertama itu yang depan itu
13 megapiksel, dan juga yang belakang itu ada 13 megapiksel dan 2 megapiksel untuk depth sensor. Dan di sini ada contoh sampelnya, dan yang menurutku ada dua fitur yang bagus dari kamera Realme, yaitu Nextcap dan juga AI-nya. Jadi bisa ngeboost foto lebih bagus seperti itu. Oke teman-teman, akhirnya itu tadi video dari unboxing dan juga preview aku mengenai Realme 3. Jadi nanti video reviewnya sekitar 5 atau 1 minggu lagi ya ke depan aku akan review tuntas kira-kira gimana Realme 3 ini yang merupakan saingan berat dari Redmi Note 7. Jadi fitur apa sih yang terbaik dari HP ini? Oke, terima kasih banyak udah nonton. Jangan lupa like dan subscribe video ini. Salam hangat dari Malang. Bye bye.